Ar a gúigú lá, tá muintir tí I ddíúis ar na páirtithe ar waithla a bheala sna leitheantaí atá róin. Tá angel agus Stefan a réiteach le chéile go híntach. Agus bhfuil tú bhád den yoga? Tá mé dhéanamh níos le 5 bliana anús. Rinne mé cuasa na bliantó hen, ach níor leam leis. Ba chóir dit. Tá yoga go híntach, idir anam agus chorp. Idir anam agus chorp. Tá sé sin go deas. Ach tá ceart agad ba chódam tíalhaint as a ríis. Tám cínta mechtú go háanmhaithe. Tá chorp brá lúfar agad. Ó, gur mágad. Rénos, tá mi sé dul gimmert lead og Bowers le Martin. Fe go mé balhu? Slán go fólín. Angel. Se? Tá dá sin go hálinart. Ó, gur mágad. Tá ceart ag Stefan faoin yoga. Ba chódam leanúint leis. Tá beg an as cleachta. Camelart le Stefan faoi. Tá tú antócaí le Stefan nach bhfuil. Well, tá sé go hálan leart le fear a thugan rudí faoi deara. Ar nós? Anús, cén dá léna tart. Forhar na bhar ní ecann siad rudí mar sin na chorbe. Hei, haracha. Ti'n mynd adre? Go ma, agus tú hain? Go bre. Lear maha. Ti'n ta mai? Scéil románsú. Se cinneol románsú, tá trága Jean cumai. Cin cin leabhar léon tú? Darn, tá ma géirí bhíag léamh lom hain. Má go leor? Tá. Munisco. Oh. An bhfuil me chuir isteach ar rud igen? Níl. An dhéanamh tú gach lá? Ní orna me le blianta go déaneo é. Tá antí meid Stefan sa yoga. So, bhfuil sí me go anitsa? Well, is má leis bheith caintlam. Agus sinna méid atá se beginna? I cats? Se? Go fóil? Well, beorchid bogará ón gans a chalín. Níl Stefan mar sin. Níl Stefan mar sin. Ha! Nílas an gotíir hanig min seo herabí. Tá tú ag glóra an chránach bhfuil. Tá, ní mar seo. Na grána le darin tá mal bhain. Tos a grána le duine aigen. Iag dú dhéag go fáin. A mai mar bheith prísna snéid seo. Is puestar bí open dú hain. Níl Stefan mar sin?